Silok lutat kané tatné réngamém, apéné Kombong pololok, Kombong írdíla, Mising agom kébalok, aín bíríglok, asin asíngém asélík podung. Mising réngamlok agom gomlabém, loun monam légangé, gíné yí lanangla, yínít lanyi dítaklok. April pololok yíla pinyi longkído, orthat 1972 dítaklok 18 April do, Sibsagar amolo Bati Bangotpé balenna, supak Mising agom kébangsin aín bíríg dakorlo dakorém koradung. Supakké dítaksok, yíla nítla, yíla pinyi April, yínyila, yínyila ko longkíso. Lonyi ager tarungki Mising agom kébalok aín bíríg kébangém moirobye émna kinnadung. Édé kébadopé, mílík kídíngé, aíké yumna donané, dona tínané aram batiyém bomsupayé émna MAK é ayarpé lupadung. Odokké, takam bangké agom kébangé murkong 1000 ko orthat 1000 ko mílík arék sapé kíni kébangé biyapayé odokké, yíla pinyi longkído, takam Mising dolungé, yumdéng airdok, akkéng adido, angun romnam, orthat saki jolainam, agerémsin gerpayé émna, dojigém jiglíktung.